Co to było, Karl? To jest duch! A nie, na szczęście to tylko Marley i jego duch latawiec. O, nie martw się, Marley. Naprawimy twój latawiec. Karl, ktoś potrzebuje super ciężarówki. Jedziemy! Karl, Ben opowiadał dzieciaczkom straszne historie w Halloween, kiedy nagle coś usłyszeli. Ten dźwięk przyszedł z labiryntu. Ben pojechał sprawdzić, co to jest. Dzieciaczki pojechały za nim i wtedy... Ktoś zablokował im drogę. Wszyscy są przerażeni. Super ciężarówką, musisz im pomóc się wydostać z labiryntu. O nie, tam jest prawdziwy duch! Ben i dzieciaczki są uwięzione w środku. Nie mogą uciec od niego. Super ciężarówko, zrób coś! Te staki siana są zbyt ciężkie dla ciebie. Oni strasznie się boją. Super ciężarówko, wymyśl coś! W który pojazd się przetransformujesz? Super platforma transportowa? Tak jest, jesteś teraz znacznie silniejszy. Dobra robota! O nie, duch ich znalazł! Super ciężarówko, gdzie jesteś? Super truck. Dzieciaczki, szybko! Wjeżdżajcie na platformę! Uciekajmy stąd! O nie, chyba nie damy rady ich przepchać. Nawet we dwójkę nie daliście rady. I co zrobimy teraz? O nie, duch was znalazł! Super ciężarówko, musisz coś zrobić, żeby nas uratować. Masz już jakiś pomysł? Tak jest! Użyj swojego gadżetu! Tak jest, super ciężarówko! A teraz zobaczmy, kto kryje się pod tym prześcieradłem. Co? Dane? To byłeś ty ten cały czas? Haha, dzieciaczki, mamy dla was niespodziankę halloweenową. Jesteście gotowe? Wesołego Halloween! Dobra robota, super ciężarówko. Do zobaczenia! Wow, wasze kostiumy na Halloween są przefantastyczne! Haha, już wystarczy, Avengersi. Kari ma dla was słodycze. O nie, gdzie one zniknęły? Jedziemy!
Ktokolwiek zabrał nasze słodycze, ukrył je w tunelu. Co to było? Jajks! Super ciężarówko, co teraz robimy? Pora na transformację. Super policjant, tak jest. Tutaj jest strasznie. To duch! Ten duch jedzie do parku. Dalej, Spider ciężarówko! Ładna dekoracja, Massimo. Super ciężarówko! Koło! To mały Spider-Man! On się zaklinował! Super ciężarówko, uratuj go! Super Ninja! Tak jest! Ninja! Haha, uratowałeś naszego ducha! Wybacz, Massimo! Wesołego Halloween, dzieciaczki! Znowu ci się udało! Gratulujemy! Zobaczcie słodycze! Doskonale! Wow! Czy to jest kometa? Wow! Coś zabrało nasze słodycze. Zawiadommy super ciężarówkę.
Karl, coś ukradło słodycze dzieciaczków. Są na plaży. Pomóż im, proszę. Zastanawiam się, jak możemy znaleźć nasze cukierki. Tak, to jest to! Potrzebujemy detektywa. Okej, znajdźmy te zaginione cukierki na Halloween. Zobacz! To mały Rocky przebrany za Pikachu! On nas prankuje! Okej, mały Rocky, już wystarczy tego. Ląduj natychmiast! Mały Rocky zaraz się rozbije. Mam cię! Świetna robota, super ciężarówko! Wesołego Halloween, przyjaciele! W mieście samochodów jest Halloween! Dzieciaczki wyjechały, żeby zagrać w grę cukierek albo psikus! Hej, dzieciaczki! Rewelacyjne kostiumy! A co to takiego? O nie! Ktoś ukradł wasze cukiereczki? To krokomil! On ucieka! Super ciężarówko! Za nim! Zobacz, jest tuż przed tobą! Chyba pora na transformację.
Zaprogramowałeś się w super walec? Hej Ben, widziałeś gdzieś krokomila? Masz jakiś plan, super ciężarówko? Może użyjemy twojego gadżeciku? Mechaniczne ramię? Zgadnijcie, kto wrócił, dzieciaczki! Dobra robota, super ciężarówko! Uratowałeś Halloween! Cześć, Kary! Przygotowujesz labirynt na Halloween? Jerry też tu jest, na polu kukurydzy. A gdzie jest Jerry? Musisz znaleźć Jerry'ego. Co się stało, Walter? O nie, to duch! Super ciężarówko, mamy problem. Na polu kukurydzy jest duch. Kary i Jerry utknęli w środku z duchem. Czas na transformację, super ciężarówko. Super policyjna ciężarówka jest tutaj, aby powstrzymać ducha. Syrena przestraszy ducha i tym samym przyciągnie Kary i Jerry'ego w twoją stronę. Duch cię goni, ucieka. Kary, jedź w stronę syreny. Super ciężarówka jest tutaj, aby uratować cię przed duchem. Duch był zbyt blisko, żeby dosięgnąć Kary. Duch po prostu zniknął. Wyciągnijmy cię najpierw. Nie martw się, super ciężarówka wróci po Jerry'ego. Duch próbuje zatrzymać cię w środku. Powinieneś znaleźć inne wyjście. Duch to tu zostawił, żeby cię przestraszyć. Którędy? To musi być z opon Jerry'ego. Jedźmy za nim.
Nie ma wyjścia. Co to było? Och, jest jeszcze jeden ślad. Co teraz zrobisz? Za tobą! Tam jest! Myślę, że nadszedł czas, aby powstrzymać tego ducha twoim gadżetem. Odkurzacz dla duchów? Niesamowite! Zostań tutaj, Kari. Super ciężarówka zajmie się wszystkim. Super ciężarówko, duch jest za tobą. Zatrzymaj się! Gdzie jest Jerry? Jerry! Byłeś przebrany za ducha? Twój dowcip nie był taki śmieszny. Jesteś winien Kari przeprosiny. Przeprosiny przyjęte, ale twoje żarty nie powinny być takie straszne. Czy to kolejny dowcip, Jerry? Haha, wesołego Halloween! Cześć, dzieciaczki! Przygotowujecie się na imprezę halloweenową? Cukierki na Halloween? Super! Na pewno je tu znajdą. Krokomil! Nie możesz zabrać wszystkich cukierków! Super ciężarówko, Krokomil kradnie cukierki na Halloween! Czas na transformację, aby powstrzymać złodzieja. Uważaj! Dobra robota. Wszyscy bezpieczni? Zostań tu, mały Spidermanie. Super ciężarówka zajmie się tym problemem. Te cukierki nie są twoje. Nie śmiej się za bardzo, bo jestem pewien, że super ciężarówka je odzyska. Bądź ostrożny, super ciężarówko. Nie ruszaj się! Super ciężarówko, jedź za nim! Co to było? Spider ciężarówka jest w mieście. Uważaj! Niebezpieczeństwo zostało opanowane. Nie przejeżdżaj przez szlam, bo utkniesz! Co teraz robisz? Fajnie, możesz poruszać się po ścianach jak prawdziwy pająk. Uważaj! Nie możesz uciec, Krokomilu! Czas się poddać. O nie! Mam co do tego złe przeczucia. Krokomilu, nie ruszaj się! Kosz unosi się na wodzie, ale prąd rzeki go porywa. Dobry pomysł, super ciężarówka. To działa! O nie! Głodne rekiny zjedzą cukierki. Czas na twój super gadżet. Pistolet na jedzonko, żeby odwrócić uwagę rekinów? Nieźle. To działa.
W porządku, nakarmimy pozostałe 2. Ten jest smakoszem. Zabierzmy koszyk z powrotem, zanim rekiny skończą jeść. Szybko, rekin wraca po koszyk. Och, było blisko. Dobra, zabierzmy cukierki z powrotem na imprezę. Super ciężarówka uratował imprezę Halloween. Czy ktoś wie, gdzie on jest? Drużyna Spider Ciężarówek życzy wam wesołego Halloween! Co to za nowy wynalazek, doktorze Zig? O nie, sklonowałeś super ciężarówkę! Robot działa i wygląda na złego. Ładne kostiumy na Halloween, dzieci. Bądźcie ostrożni. O nie, cukierki! To jest na serio. To był twój zły brat bliźniak. O nie, dzieci myślą, że to super ciężarówka ukradł cukierki. Musisz odzyskać cukierki, żeby zobaczyły, że jesteś niewinny, super ciężarówko. Czas na transformację. Robot jest za szybki. Czas użyć kilku magicznych sztuczek. Zaklęcie zatrzyma robota. Było blisko. Musisz odzyskać kosz, zanim robot ucieknie. Strzał w 10. Dzieci czekają na nas. Teraz, gdy wszystko jest już w porządku, nadszedł czas udać się na konkurs kostiumów Halloween. To jest konkurs kostiumów na Halloween. Super ciężarówka i dzieci też chcą wziąć udział. Planujesz wygrać z tym kostiumem, doktorze Zig? Co zamierzasz zrobić tym razem? Uważaj! O nie, szlam niszczy wszystkim kostiumy. Kostiumy wszystkich oprócz twojego, doktorze Zig. O nie, halloweenowy konkurs kostiumów jest zrujnowany. Doktor Zig wciąż ma swój kostium, więc jest jedynym, który może wygrać. To nie jest sprawiedliwe. Doktor Zig oszukiwał. Możesz to naprawić, super ciężarówko? Magiczna myjnia samochodowa? Doktor Zig musi się nauczyć lekcji o fair play. Pistolet na śluz? Niesamowite! Tak właśnie traktowałeś innych uczestników. Nie jest to takie zabawne, prawda? Jesteś poza konkurencją. Kostium czarodzieja jest zwycięzcą. Czy ty nigdy nie przestaniesz, doktorze Zig? Uważaj, super ciężarówko! Robot jest teraz przyjazny. Wygląda na to, że doktor Zig nigdy się nie nauczy. Dzieciaczki zbierają cukiereczki na Halloween.
Dobry rzut, piracie. Co się dzieje? Kto to zrobił? To wygląda niebezpiecznie. Uciekajcie, dzieciaczki. Ładny strój na Halloween, super ciężarówko. Wiesz co? Chyba mamy niezaproszonego gościa w naszym labiryncie. Jedźmy to sprawdzić. Dane, czy to ty tak wystraszyłeś dzieciaczki? A może ty, Jerry? Dzieciaczki, czy mówicie prawdę? Super ciężarówko, spójrz za siebie. Super ciężarówko, musisz się transformować. Super Spider-Man, tak jest. Świetnie ci idzie, Spider-Manie. Och nie, to nie zadziałało. Dobra robota, super ciężarówko. O nie, UFO wyłączyło grawitację. Doskonale, super ciężarówko. Jesteście już bezpieczni. Mniam, mniam. Super ciężarówko, użyj swojego gadżetu. Maszyna czasu? Masz rację. Trzeba spowolnić te UFO. Mały Torze, użyj młota. Thor, twój magiczny młot. UFO odleciało. Udało się. Doskonale, drużyna. Wow, wciąż nie mogę uwierzyć, że spotkaliśmy prawdziwe UFO. Ten cukierek. Ha, ha, ha. Hej, Karl. Cześć, Kari. Ależ dzisiaj mamy przerażający klimat. A to dlatego, że jest Halloween. I widzę, że jesteście na to gotowi. Te babeczki wyglądają przesmacznie. Haha, Karl, masz okruszki na ustach. Z drugiej strony też. Karl, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej szybko jedź do domu. To Ben. Jest już przebrany na Halloween. Co oni wszyscy robią na placu budowy? Aha, Ben opowiadał straszne historie dla dzieciaczków. Co to było? Ta winda sama ruszyła. Teraz wszyscy tam na górze są więzieni. Karl, pomożesz im? Aha.
Tam są! Trzymajcie się, super ciężarówka już tu jest! Wciąż słyszysz jakieś dźwięki, Ben? To chyba nie był piorun. Karl, dzieciaczki i Ben muszą być natychmiast uratowani z tej platformy. Super ciężarówko, czy masz już jakiś pomysł? Super ciężarówka transportowa! Fantastycznie! Coś albo ktoś chce wjechać naszą windą. To on, ktoś tam wjeżdża. Szybciutko, dzieciaczki, musicie zeskoczyć. Już jesteście bezpieczni. Super ciężarówka zaraz was odwiezie, a tymczasem Ben rozwiąże tę zagadkę. Ben, spójrz za siebie! To jest prawdziwy wampir! Super ciężarówko, zrób coś szybko! Tak, ten spadochron będzie idealnym gadżetem, żeby uratować Bena. Skacz! Zaraz, to żaden wampir. To wyścigówka Jerry w kostiumie halloweenowym. Super ciężarówko, dziękujemy ci za twoją pomoc. To było najstraszniejsze Halloween w historii naszego miasta. A teraz w końcu możemy skosztować naszego soczku i babeczek. Haha, wesołego Halloween, przyjaciele! Hej, przyjaciele! Gotowi na halloweenową paradę? Zaraz się rozpocznie! Ho, ho, ty jesteś duchem! To jest ten przerażający szkielet. Ale nie martwcie się. Super ciężarówka zaraz tu będzie. Psst, super ciężarówko, czy możemy pogadać na osobności? Tam jest taki straszny szkielet i on wszystkich wystraszył. Super ciężarówko, musimy coś z tym zrobić. Pospiesz się. Monster Truck to świetny pomysł. Bierz go, super bohaterze. Chcesz przeskoczyć całą paradę? Ale glawo! To tak? Nie, to samolot? Nie, to super ciężarówka! Szkielet sobie poleciał. Okej, kontynuujemy naszą paradę.
znowu, o! Uważaj! On wypuszcza te niesamowite jajka! Przez ten dym wszyscy zniknęli! Żarty się skończyły. Złapmy tego złoczyńcę. Pora wykorzystać twój ulubiony gadżet. Nie masz się gdzie ukryć, szkieletorze. Tak myślałem. To ten łobuz Krokomil. Mieliśmy dzisiaj dobrą lekcję. Haha, to tylko dekoracja. Pamiętajcie, nie wszystko jest tym, na co wygląda. Ups! Ktoś potrzebuje super ciężarówki. Jedźmy! Skuter Chad i 3 dzieciaczki bawią się w piratów na plaży. Zadaniem dzieciaczków jest odnalezienie 3 skarbów, które Chad ukrył gdzieś na plaży. O, to Chad! Niestety dzieciaczki bardzo boją się pirata ducha i nie mogą odnaleźć skarbów. Pomożesz im, Karl? Tak jest, ruszajmy na przygodę. O nie, to ten pirat duch. Chyba musimy zmienić taktykę. Ha, to może być dobry pomysł. Tak jest, super ciężarówka wie, jak poradzić sobie z tym piratem. Dzieciaczki, szybko wjeżdżajcie. Będziecie ukryte za tą kurtyną. Wow, ale to było super! Tak jest, mamy już pierwszy skarb. I już mamy drugą skrzynię! Świetna robota! Została tylko jeszcze jedna skrzynia. O nie! Pirat duch zobaczył, gdzie są dzieciaczki! On nam nie pozwoli zabrać tej skrzyni. I co zrobimy teraz?
Super ciężarówko, co robisz? Ano moje babo. Aha, chcesz go zahipnotyzować? Tak, mamy ostatnią skrzynię! I nasz duch pirat wpadł do wody! Wow, tylko spójrzcie na tą kolekcję! A w środku są lody! Tak! Ależ to była świetna zabawa! Na baba. Gary musi uwielbiać swoją pracę. Tylko spójrzcie na niego. Chwila, Gary. Słyszałeś ten dźwięk? Co tu się dzieje? Gary, szybko! Ukryj się gdzieś! To jest duch! O nie, Gary, on cię zauważył! Musimy sprowadzić pomoc! Zostań tu, Gary. Zaraz zawiadomię super ciężarówkę. Hej, Karl, mamy wielki problem. Garego śmieciarkę goni duch! On jest przerażony. Musisz mu pomóc. Aha. Ten duch jest niewiarygodnie szybki. Więc żeby go złapać, Karl, musisz być szybszy od niego. W jaki pojazd się przetransformujesz tym razem, Karl? Baba. Super wyścigówkę, ale będziemy mieć pościg. Duch zostawił Garego, ale teraz próbuje uciec. Złap go super ciężarówką. Tak jest, panie duchu. Już nie ma ucieczki. Coś mi tu nie gra z tym przebraniem ducha. Myślę, że ktoś się pod nim ukrywa. I właśnie teraz nadejdzie wielki moment, kiedy dowiemy się, kto jest duchem. Aha, oczywiście. Od początku wiedziałem, że nie jesteś prawdziwym duchem. Dlaczego się za niego przebrałeś, Jerry? A, chciałeś wypróbować swoje przebranie na nadchodzący Halloween? Ale ty tak bardzo wystraszyłeś Garego. On był przerażony. On myślał, że jesteś prawdziwym duchem. Ale na szczęście już wszystko jest okej.
Całe szczęście odkryliśmy, kto jest duchem, a Garemu nic się nie stało. O, to takie miłe z twojej strony, Jerry. Jesteście dobrymi przyjaciółmi. A ty co robisz, super ciężarówko? Ha! Dee-dee-boo! Haha, super ciężarówko. Ależ z ciebie żartowniś. Pa, moi przyjaciele, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, zobaczcie, to Harry Potter i ninja w naszym mieście samochodu. Ciekawe, co tu będzie się działo. Przepraszam, czy jesteś Harrym Potterem? A, to ty, mały Jeremy. I ty, mała Piklo. Dlaczego jesteście przebrani za Harry Pottera i ninja? Aha, cukierek albo psikus. Zupełnie zapomniałem, że mamy Halloween. Czyj to dom? Tylera? Dasz im trochę cukierków, Tyler? Czemu nie? Ich kostiumy nie są wystarczająco straszne? To bardzo niegrzeczne z twojej strony, Tyler. Jakie kostiumy by cię przeraziły? Nic z tego nie rozumiem. Hej, chłopaki, może zrobimy psikusa temu nudziarzowi Tylerowi? Może jeżeli go przestraszymy, da wam trochę cukierku? Może super ciężarówka coś poradzi? Hej, Karl! Mała Pikla i mały Jeremy potrzebują twojej pomocy. Tyler nie chce dać im żadnych cukierków, ponieważ twierdzi, że ich kostiumy nie są wystarczająco przerażające. Myślisz, że możemy coś z tym zrobić? Doskonale. Dziękujemy ci, Karl. W co przetransformujesz się tym razem, Karl? W coś, co przerazi Tylera? Wow, wyglądasz super strasznie, Karl. Całe szczęście, że mamy Halloween. Hej, a co tam masz zamiast światła? Projektor? Dzięki niemu możesz wyświetlić co tylko chcesz? To nie brzmi na zbyt przerażająco. Ale dobrze, skoro tak twierdzisz, zobaczymy jak to działa.
Hej, przyjaciele, mamy tutaj naszą pomoc. Nic się nie martwcie, to tylko super ciężarówka. On zaraz pomoże wam zdobyć cukiereczki. Tylko spójrzcie. Czy jesteś teraz przerażony, Tyler? I wciąż nie chcesz dać im cukierku? Udało ci się, super ciężarówko. Czy Tyler boi się gołębi? Haha, tego się nie spodziewałem. Dziękujemy ci za pomoc, super ciężarówko. Do zobaczenia później, przyjaciele. Pa, pa!